Ayo, Le. Neng, ini, Neng. Iya, Bak. Train to Busan gitu. Ini, Bak, kopinya. Neng, malu kemana kagak di rumah? Kan hari ini malam minggu, Bak. Jadi emak pada ngaji. Oh, ini malam minggu ya? Ya, gue lupa, gue udah tua. Malam minggu pengajian arisan kali ya? Iya, Bak. Nah, di rumah sebelah. Kira-kira kapan pulangnya? Paling bentar lagi, orang dari tadi. Eh, ini ngopi-ngopi doang. Emang kagak ada apa aja makanan di dalam? Eh, kagak ada, Bak. Orang bapak ngasih duit segitu, pakai perhitungan amat. Dah, Yuli mau masuk, masak lagi. Ya udah, sana masuk dah. Jadi tetap buat tetap kalah. Harus dia gantiin. Ngomong. Mana nih, Bang? Nah. No orangnya no. Mana? No orangnya no yang kemarin gue mintain jatah di pasar. Dia nggak mau ngasih no. Mana yang buncit? Mana, Bang? Iya tuh. Ih, lagi nepet ngopi-ngopi dewekan itu. Ayo ke sana yuk. Ayo dia. Mintain lagi. Kita hajar aja kali. Hajar aja nih, mumpung bertiga kita. Ayo dah, ayo. Yuk, udah lawan. Lu berdua, udah no. Berdua. Dua. Bang, eh. Ada apa lu datang ke rumah gua? Mak, untuk datang-datang ke rumah orang, assalamualaikum, kagak ada sopannya lu jadi anak muda. Bang, di sini gua mau nagih nih, Bang. Nagih apaan? Gua kagak punya utang. Kemarin teman gua minta nagih ke lu, lu kagak ngasih ke dia. Oh, Kenapa? jadi Kenapa lu kagak lu kasih? Oh, lu. Nah, iya Lu ngajak-ngajak temen lu. Iya iyalah. Kemarin lu gua udah kasih pelajaran, apa kagak kapok lu sama gua? Gua sih nggak ada kapoknya. Hah? Oh, jadi hari ini lu ngajak temen lu. Iya. Pastinya. Lu balas dendam gitu. Ya, yang pastinya begitu. Baru kayak lu aja mah gua kagak takut. Cuma tiba bertiga ngajak lagi masih gua kagak takut. Ya udahlah, Berani-beraninya. lu. bayar aja dulu. Sini, cepat bayar. Kagak ada, sini kita bayar. Jadi mau apa lu? Nggak mau bayar? Hah? Mau lu apa? Lu kudu bayar. Kagak bisa. Harus bayar pokoknya. Kalau nggak mau bayar, hah? Nyawa lu berani hilang di tangan gua. Oh, jadi lu nantangin gua. Lah iya. Udah lu jangan banyak bacot, lu lawan. Maju bebas. Oh, lu jadi pengen ngelawan gua. Jadi bang. Oke, lu gitu. Ini perbuatan lu salah tahu. Baik bang, baik bang. Ayo dah, gua maafin lu. Bangunin temen-temen lu. Aduh, baik dah. Besok Salaman jangan lu. lanjutin dah, Bang. Sakit banget ini. Eh, lu salaman nih sama orang ini. Aduh. Ayo kita tobat. Bang, maafin saya bang. Kalau saya udah salah bang. Maafin. Kalau lu emang bener-bener mau tobat, gua maafin. Iya bang. Lu ajak temen lu ke jalan yang bener. Tinggalin tuh perbuatan yang kagak bener itu. Baik bang, baik bang. Ya enggak, lu mulai sekarang sadarlah bahwa itu perbuatan lu nggak bener, tau nggak? Tuh, lu dengerin ya. Ya bang. Lu salaman lu. Ya, ya minta maaf ya bang. Nih, gua maafin dah. Terus sekarang begini, mendingan lu pulang, obatin tuh kawan-kawan lu. Iya bang. Ya. Ya udah, kalau gitu bang, saya mau pulang bang. Oh, jadi mau pulang? Iya, saya mau mohon maaf lagi bang ya. Sekali lagi saya mohon maaf bang. Ya udah, Kalau badan saya salah. sekarang berangkat dah. Iya bang. Hati-hati. Lu jangan macam-macam sekarang. Iya bang. Ya. Ya udah.